Tal saltâ fûr dal templi un dai dissepui i disè: «Mestri, cjale ce pieris che sorte di implant!» E Jesù i disè: «Viodeit ducj chescj grancj implants, che no restarà piere sore piere che no sedi sdrumade.» Intant che al jere sintât su la mont Ulîf, in face al templi, Pieri, Jacum, Zuan e Andree a domandarin in scuindon: «Containus cuant al capitarà dut chest, cuâl segnâl di dut chest sta par capitâ.» Alore Jesù al scomençà a dîur: «Stait atents che nissun no us imbroi. Al vignarà tancj cul gno non, disint: "O soi jo", imbroiaran une vore di lôr. Cuant che sintarês a fevelâ di vueris, sussûrs di vuere, no stait a spaventâsi, bisugne che chest al capiti, ma no sarà ancjemò la fin. Di fat, Diu al jevarà un popul cuintri popul, ream cuintri ream, a capitaran taramots di tantis bandis e fam, ma chest no sarà dome l'inizi dai dolôrs. Stait atents ancje par vualtris, us consegnaran ai sinedris, us bastonaran tes sinagoghis, e par colpe mê a varês di lâ denant ai governadôrs, dai rês, e testimoniâ denant di lôr. Bisugne però prime che il Vanzeli al vegni predicjât in ducj i popui. Cuant che ducj us trissinaran e consegnaran ta lis lôr mans, no stait a bacilâ, prime che jo us vedi dit di me, ma ce che chel moment us vignarà ispirât, disêt dome chel, parcè no sarês vualtris a fevelâ, ma il Spirit Sant. Un fradi al consegnarà a muart un altri fradi, e il pari il fi, e i fîs po i vignaran sù cuintri dai gjenitôrs e us fasaran murî. Ancje vualtris sarês odeâts di ducj par colpe dal gno non, ma chel al tignarà fûr tal intimp ancje al sarà salvât. Cuant che però viodarês disordin, desolazion, mitût là e che no varès vût di jessi, chel che li al è stedi une vore atent, alore ancje chei che a son in Judee a scjamparin sù pe monts, chei che son su la terace che no distorni e par jentrâ a cjoli alc a cjase sô, e chel che al è te campagne nol torni indaûr a cjolsi la mantiline. Puars mai lôr che chescj dîs a spietaran e daran di tete. Preait che dut chest a no us capiti d'inviar, parcè che chei dîs a saran une tribulazion tant grande che no je mai stade di compagne al principi da creazion, fate di Diu, fin cumò nuie, e no sarà mai par mai. Se il Signôr nol ves creât chei dîs, nissun nol rivarès a salvâsi, però lui al à scurtât chei dîs par vie di elets e di sielzûts. In chê volte, se un us disarà: "Ve chel il Crist, velu là, là vie", no stait a crodi. Di fat a vignaran fûr fals Criscj, fals profetis, che us mostraran segnâi e spiei par fâus lâ fûr strade, se al fos pussibil, ancje i elets. Vualtris però saltait in viart, se us à dit dut denant trat. In chei dîs però di chê tribulazion il soreli si scurirà, la lune no darà plui la sô lûs, lis stelis a colaran jù dal cîl e lis fuarcis dal cîl a saran savoltadis. Alore si viodarà la Fin dal om e vignî jù sui nûi un grant e potent di glorie. E mandarà i soi agnui a tirâ dongje i siei elets dai cuatri aiars, dai ultims confins de tiare, fintremai a le spice dal cîl. Imparait a fâ cheste parabule: cuant che sui ramaçs a deventaran tenars e butin fûr li fueis, e savês che in chest istant E le dongje, cussì ancje vuatris, cuant che viodarês a capitâ chistis robis, e vês di savê che le dongje e je su le puarte. Us dîs in veritât che no passarà cheste gjenerazion prime che dut chest al sedi capitât. E il cîl e le tiare passaran, ma lis mês peraulis no passaran gran. Sul cont di chê ore però nol posse savênt nuie nissun, nancje i agnui dal cîl, nancje il Fi, dalon dome il Pari. Stait atents, veglait, parcè che no savarês cuant che al sarà il moment. Al sarà come un che al è partît par un viaç lunc e lassade la sô cjase, dant ogni podê ai soi servidôrs, e ognun al so vorê, e il puartinâr al à ordenât a veglâ. Veglait alore dal moment che no savarês cuant che il paron di cjase al rivarà e si servirà su che si cjante di gjolde e di pâs, in che lui, cuant che al torne a colp, nus cjatarà indurmidîts, e che us dîs, vuatris us veglait.